Soi una pataca. Mec. Pero tú, ¿quién yes, ho? ¿Cómo yes tan peludu? Soi un kiwi. La mi pasión dende bien pequeñu ye curar quesos. La mi familia cura quesos dende tiempos remotos, y por eso yo sigo curándolos. Ui, manquete. ¿Sabéis que la llechuga ye saludable? ¡Saludaime, rapazos! ¡Hola, llechuga! Venga, perdón. Nun tuvo tan mal, ¿eh? ¡Vaya fusarra! En realidá, esto nun lo escribí yo. O bono, igual sí. Y pa recompensavos esto, voi ponevos a toos y a toes lo que tais naguando por ver. Yo soi la mano de toos vosotros. ¡Oh! ¡Nun más puxarra! Ta siguiendo.